با سلام بینندگان عزیز، شادو گلخوجه هستم در خدمت شما با خبرهای تاجیکستان و جهان. در 15 دقیقه برنامه امروز 30 مارس این موضوع ها را داریم. در نشست بینالمللی قلبی آسیو که در دوشنبه آغاز یافت، موضوع محوری صلح افغانستان بوده است. مردم شریف افغانستان از جنگ و جدال تحمیلی مصیبتی زیاد می‌بینند. ҳамсари Иззат Амон мегӯяд ҳамаи айбномаҳои мақомоти тоҷик дар нисбати шавҳараш сохтаанд. ин ҳама дурӯғ, ин ҳама бофта сохта шудаги, ин ҳама спектакл аст. ва боздошти марди ҳамлавар ба як корманди консулгарии Тоҷикистон дар Маскав ва намояндаи сафорат мегӯяд дастгир шуда дар ҷустуҷӯ қарор дошт. имрӯз дар шаҳри Душанбе нишасти нуҳуми вазирони Қалби Осиё раванди Истанбул бо ширкати намояндагони 15 кишвар ва 16 созмони байналмилалӣ баргузор шуд. мавзӯи асосии нишаст тақдири ояндаи Афғонистон ва роҳҳои ба даст омадани сулҳ дар ин кишвари ҷангзада буд. ашраф ғанӣ раиси ҷумҳурии Афғонистон дар нишасти Душанбе тасдиқ кард ки хоҳони як ҳукумати интиқолии сулҳ ва интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ аст. мулраҷаб юсуфӣ ва барод юсуфӣ дар ин нишаст ширкат доштанд ва ин гузоришро фиристоданд. ашраф ғанӣ раиси ҷумҳури Афғонистон тасдиқ кард ки хоҳони як ҳукумати интиқолии сулҳ аст. ӯ рӯзи 30 март дар нишасти қалби осиё дар душанбе гуфт ҳукумати интиқолии сулҳ бояд вазифаи муваққат дошта бошад ва то интихобот ҳукуматро идора кардаву баъдан ба маъмурияти оянда супорад. ин барои ман шараф хоҳад буд ки қудратро ба таври қонунӣ ба нафаре диҳам ки баъди ман ба сари қудрат меояд. ба ҳамин хотир ман шадидан тарафдори баргузории интихоботи қабл аз муҳлат дар наздиктарин фурсат ҳастам. ман ба назорати байналмилалии интихобот даъват мекунам то ҷараёни озоду шаффоф будани он таъмин шавад. ашраф ғанӣ афзуд оташбасе ҷорӣ шавад ки зери назорати ҷомеаи ҷаҳонӣ бошад ва таъсиси ҳукумат бояд дар доираи қонуни асосӣ сурат бигирад ва замонатҳои байналмилалӣ дода шавад. раиси ҷумҳури Афғонистон ибрози умед кард ки гурӯҳи толибон ба музокирот бо ҳайати ҳукумати Афғонистон дар Доҳа пойтахти Қатар идома медиҳанд. ҳарчанд ба гуфтаи ӯ оташбаси серӯзае ки тобистони соли гузашта дар остонаи иди Қурбон то андозаи ин умедро коста кард. از طرح برگزاری انتخابات پیش از مهلت در حال صحبت می شود که طالبان به این طرح مخالفت خود را اعلان کرده بودند. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در کنفرانسی امروز تاکید کرد که کشورهای منطقه نمیگذارند که مردم افغانستان با مشکلات تحمیل شده تنها مانند. مردم شریف افغانستان از جنگ و جدال تحمیلی قید میکنم تحمیلی که پیش از همه بر اثر مداخله کردن با امور داخلی آن سر زده است مصیبتی زیاد می‌بینند. محمد جواد ظریف وزیر کارهای خارجه ایران در نشست قلبی آسیا روند استانبول گفت مهمترین درس جنگ 40 ساله افغانستان این است که راه حل نظامی همیشه به شکست روبرو است. از این خاطر آقای ظریف افزود ایران از همه طرف‌ها می‌خواهد سر میز مذاکرات بنشینند. ما بر اساس درخواست همسایگانمان در افغانستان منابع مادی و انسانی خیش را در جهت پشتیبانی و تسهیل گفتگوهای بین الافغانی و حمایت از آن به کار گرفته و خواهیم گرفت. همزمان باید در خصوص تلاش داعش برای بکارگیری عناصر افراطی مذهبی جهت تحریک منازعات قومی و مذهبی در این کشور هوشیار باشیم. نشست نهم قلبی آسیا روند استانبول قرار است تا بگاه 30 مارس ادامه کند. در این نشست وزیران امور خارجه 15 کشور شرکت دارند. با اینکه نظرها درباره چگونه دست یافتن افغانستان به صلح گوناگون است، اما همه شرکت کنندگان این نشست معتقدند که راه حل نظامی برای افغانستان صلح و آرامی نمی‌آورد. صلحی که مردم این کشور را از اذیت جنگ 40 ساله رهایی بخشد. مولارجب یوسفی، برات یوسفی، آزادی، دوشنبه.
چند روز به این طرف پیوندون ایزت امون از تقدیر این حامی حقوق شناخته مهاجران آگاهی ندارند. با گفته نزدیکان پسر ایزت امون در دوشنبه و همسری او در مسکو در پیدا کردن مکان نگهداریش سرسانند. سیارت آقای و همسر ایزت امون روز گذشته در صحبت با رادیوی آزادی گفت به پلیس عریضه نوشته است تا در کشودن گیره این معما دست به کار شوند. از کجا فهمیدید که ایزت امون در بازداشت در تاجیکستان است؟ با ما خبر دادن که در رسانه همین کارهای داخلی اعلان کردیم که ایزت امون بازداشت شده است و به حبس گرفته شده است. با خود شما هیچ تلاش تماس نبود؟ از طرف کی؟ از طرف مقامات داخلی تاجیکستان با پیوندان؟ نه. می توانید کمی برای ما روشنی اندازید که اصلا چگونه همین ناپدید شوی ایزت امون صورت گرفت، کی این حالت رخ داد و از جانب کدام نهاد روسیه بازداشت شد؟ نمیدونم از کدام جانب این کس بازداشته باشن. فقط روز 22 مارس بگاه خانه آمدن گفتن که پاسپورت من بیکار شده. ممکن است که مرا گرفته روی کنن تاجیکستان، چون که همین چند بار همین خیلی وای میکردن که تو رو میبرم همین تهدیدات شنیدگی بودیم راست دیگه. همین روز 22 همین خیلی گفتم من باید برآمده روم. روز 25 فهمیدیم که این کسا بازداشت کردیم. نمیدونم از کجا از طرف کی، اینش به من معلوم. خب خودی همین موضوع بیکار کردن شهروندی از کجا پیدا شد؟ کی پیدا شد؟ چی سبب پیش آوردن که بیکار کنند این شهروندی رو؟ این نمیدونم از کجا پیدا شده باشد. گویا که این غیر قانونی گرفته باشند. در آن وقتی که از سال 1996 شوهر من این پاسپورت گرفتگی بودن. خب شما چیکار کردن میخواهید؟ یگانجا مراجعت کردید و اومد چی فعالیت دارید حالا در نسبت شاید پیدا کردن ایزت امون یا کمک کردن به او؟ یگانجا عریضه دادید؟ عریضه البته رفتم شعبه پلیس عریضه دادگی. خراب ادوکاتا کار کردن. همین کوشش کردیم اقلا کجا بودنشون پیدا شود. نمیدونم برای چی مقامات وقتی که در سامانه‌هاشون وای شد نشد که در دوشنبه میروم پسرم میره جواب انیق نمیتین، نیست خیلی معلومات نیست، خیلی آدم نیست. حیران میشم این چی معما، این چی کلابه سرنگون. خود شما چی پیش بینی میکنید؟ مثلا این قضیه رو چگونه میبینید؟ آزاد میشود نمیشود یا در نسبتش؟ نمیدونم. فقط من از تکیه به خدا تمام. نمیدونم دیگه چی بود. باز یگان فعالیت دیگر داشت، کار داشت، تجارت داشت؟ چون متهم میکنن که او همچون خلاب از پول گرفته است و نداده است. واقعا محتاج همین پول ها بود؟ نه البته داشتن ولی چیز ساختمانی وای کرده بودن که همین کارا روش چکلانتر کنیم که دیگه همین کارمان پیشتر رفتن گیره باشه. همین بیزنسی ساختمان ده. خود شما نسبت اون عیبنامه هایی که در مقابل ایزت امون گذاشته شده است و علاقه میگن چند نفر از بالای او شکایت کرده است چی نظر دارید؟ این همه دروغ، این همه بافته ساخته شدگی، این همه سپیکتاکل هایی. بینندگان عزیز، صحبت مفصل ҳамсари ایزت امون رو بعد چند لحظه در آزادی ویدیو یوتیوب می توانید تماشا کنید.
киштии азими борбаре ки дар обҳои канали Суез наздики як ҳафта дармонда буд, пурра рӯи об баргашт ва ба зудӣ ҳаракат дар обҳои канал барои ҳама киштиҳои дигар барқарор мешавад. Дар изҳороти маъмурияти канали Суез рӯзи 29 март гуфта шуд ки адмирал Усома Раби, сардори раёсати канали Суез, дар бораи асаргирии ҳаракати киштиҳо дар канали Суез хабар дод. Суби Душанбе мақомот гуфтанд ки киштии дармонда Эвергивен қисман аз хоку гил раҳо шуд, чун ҳангоми ҳаракат қисмати пеш ё нӯги киштӣ дар гилу хоки бистари канал дармонда буд. Киштии 400 метраро бо ёрии киштикашҳои дигар ва ҳам аз рӯи тоза кардани бистари он аз хоку гил аз банд раҳо карданд. вазни киштӣ 22 000 тонна буда, баробари дар обҳо дармондани он 300 киштии дигарро аз ҳаракат боздошт ва ин исти маҷбурӣ ҳамарӯза $9 миллиард зиёни молӣ эҷод кард. сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд дирӯз корманди консулгарӣ дар Маскав мавриди ҳамла қарор гирифтааст. Аз ҳамлавар шаҳрванди Тоҷикистон ном бурда мешавад ки ба қавли намояндагӣ аз сӯи мақомоти тоҷик дар ҷустуҷӯ қарор дошт. Сарвинози Рӯҳулло мавзӯъро пайгирӣ кард. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон таҳти пайгард қарор доштани Шамил Мустақимзода, ҷавони гумонбар дар ҳамла ба як корманди сафорати Тоҷикистон дар Русияро тасдиқ ё тасдиқ накард, аммо гуфт ки онҳо наметавонанд афроди дар пайгард қарор доштаро фош кунанд. дар ин вазорат ба радиои Озодӣ гуфтанд ки ҳар нафаре ки дар берун аз кишвар ҷиноят содир мекунад, тибқи қонунҳои он давлат муҷозот мешавад. аз ин пештар дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба радиои Озодӣ гуфтанд, Шомил Мустақимзода, марди ҳамлавар аз пайравони гурӯҳи давлати исломӣ ё доиш буда, дар ҷустуҷӯи мақомоти тоҷик қарор доштааст. дар сомонаи расмии ин вазорат дар моҳи ноябри соли 2019 чанд акси Шамил Мустақимзода нашр шудааст ки дар амалиёти шартии корт боздошт шуда буд. вазорат дар ин хабари худ навишта буд ки Шамил Мустақимзода сокини 28 солаи ҷамоати себистони ноҳияи Данғара будааст. сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт ки марди ҳамлавар ба корманди консулгарии кишвар дар Маскав боздошт шудааст. ҳодиса соатҳои тақрибан 11 субҳи 29 март дар назди бинои сафоратхона рух додааст. як манбаъ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ба радиои Озодӣ гуфт ки марди ҳамлавар дар даст корт назди мардуми корафтодаи сафорат омада ба яке аз муҳофизон ҳамла кард. ба гуфтаи мусоҳиби мо, ҳарчанд ҳамлавар имкон наёфт бо корт ба ин муҳофиз зарба занад, аммо ӯ зарари ҷисмонӣ бардоштааст. то кунун дар бораи ҳуввияти фарди ҳамлавар маълумоти зиёде дар даст нест. наздикони ӯ ҳам то ба ҳол дар ин бора изҳори назар накарданд. мақомоти интизомии Русия ҳам то ҳол ҳодисаро ба таври расмӣ шарҳ надоданд, аммо шаби гузашта дар як навори видеоӣ дар YouTube чанд тан аз муҳоҷирони тоҷик ки ба қавли худашон бо талаби озодии Иззат Амон ба назди сафорати Тоҷикистон омада буданд, бо нишон додани чеҳраи Шомил Мустақимзода иддао карданд ки ӯ барои доштани риш аз сӯи кормандони сафорати Тоҷикистон дар Русия латукоб шудааст. иддаое ки мақомоти тоҷик рад мекунанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. ва як хушхабар ба донишҷӯён тоҷик ҳақ доранд тариқи парвозҳои доимӣ ки аз моҳи апрел миёни Душанбеву Маскав барқарор мешаванд ба Русия сафар кунанд. дар ин бора сафорати Русия дар Душанбе хабар додааст. аммо ба гуфтаи сафорат, онҳо бояд донишгоҳро тавассути почтаи электронӣ на камтар аз 10 рӯз пеш аз санади вуруд ба Русия огоҳ кунанд. ҳамчунин донишомӯзон муваззафанд ки пас аз расидан ба Русия дар давоми 3 рӯз аз озмоиши такрории COVID-19 бигзаранд. то маълум шудани натиҷаи ташхис гӯшанишини муассилин ҳатмӣ мебошад. бирандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. ахбори аз ин бештаро чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ метавонед пайдо кунед. фардо шуморо бо хабарои нав мунтазир хоҳем буд. худо нигаҳдорад.